Assalamualaikum Pakatan. Shout out Patao City, Pakapuan, sambil pakagibahan. Para ang mga manusya aday doon kaya sigpitan, hatungod sin ilaw, malagwin bayaran. Para kanin video ini mga katawtay manghuran. Hambuok ako content creator kaya requestan, sinupat vlogger kalasahan. Biakan iban men ubaid vlog Rasmar TV. Iban sin hambuok kakasi, taniw biakan suday habbisi. Insilayan mga katawtay manghuran, mag-i-install solar amunayin usaha amunayin kabuhianan. Mga kalasahan, in solar malagwin ni katawang, uun ha panagnaan, malagwin bayaran. Gumasto ko ibuhan, sa pagpuas dahil hadto di na mahiluin umo ha pagtalian, sinipagbayad ilaw bulan-bulan. In solar aun dakula aun asibi, nakadepende ha order. Bang dakula makara TV, makara freezer, makara plancha, makara rice cooker, makajari kaw sumaksak cellphone, makajari kaw sumaksak heater. Ikakadtuta pa mga mag-i-install ini, wayroon kahangawan, kay mo di sila dumupang, kapangandulan, sa magda ko sin Tagalog mapagkatiwalaan, maaasahan. Pasal hambuok sila sikat vlogger kakilahan, sin kamatauran. Damik yan, di sila mabaya, ingan nila katamakan. Misan kawyatun hakalayuan, hasog hasya si hatawi-tawi habunggaw atawa kayan habasilan. Kadtuon nila rakaw tuyuan. Pasal in maksud si mga manusya ini mag-usaha, magkabuhianan, damik yan, tumawang. Ataway sabday manghud bang kaw yan hakasuukan, sa pagkaw mag-order kanila ha online malingkatin magtuko kanila magbaran. Ba't kaw makakita si mga stock nila makaliling among kasaraan kaw iban kaamuhan. Ayaw ko maluman, pasalin mga manusya ini di magpi customer sin pag-asipon sibo da miskin atawa kayan dayahan. Misan sila malanjang, mababaindahan, pasal nakalaway sila hapagyanon, kasigpitan. KGK, Building Halostre, Street Santa Catalina, Zamboanga City, yan in address nila. SN Panel Tech Ingansin Store, Hasambuanga, Taymanghud ayaw ko mag-alang-alang, yan in number nila ha caption makajari mo tawakan, magsukol pakatan.